Lapen ke batai pharo mathadet aphi si laso alam ketok. Athe neli laso alam ketok ajoine mo aphi neliphan rat atum nangchudindet aphi kapachobai. Kali neli toktedet chok le lahai alam ke. Dei, lahelo don atum. Lapen hini alam abang ke pamo sakori alam. Dei, sakori alam. Arong tin sakori avedet athe kopi pulo. Laso BJP asorkar ke. Himanta Biswa Sarma Chief Minister kopilo itum aphan nangkeklem ke Sixth Schedule ajakong nangpaphubi aphan council along anta non abang gari nangchipudun thorlo non abang ke. Non ake sardom chini yo, ASDC ahut. ASDC sorkar dobom ke sakori ake jo belong dum do ke dei. Dalom na do ke ham. Poisa sikai si tang ne halaso ahut. Ake joi pensi sakori longlong halaso ahut. Regional party ahut. Non pi pulo ne pi un-e ke BJP sorkar ahut. Pulo tangte 2021 aningkan along Doctor Himanta Biswa Sarma, EC aron selam lo lake Direct Recruitment Act pulo. Neli non arong arong thanbom aso alam. Pi pulo pulo tangte itum chinine pinang lahai alam. Sakori ave, sakori long thekthe, poisa ave pusi itum ningje chot. Abinong ke aso pura. Poisa kave pota kali. Poisa ave seta sakori long gente. ASDC ke bangkon si keplang ada lo. Rong along atum. Poisa sikai sita ave seta bang sakori long bang. Lasi laso Direct Recruitment Act ke bang Assam sorkar atum Dispur pen Guwahati pensi direct council along nangchiyok choklo. Amat ilitum asakori apost do-an sitame master pen chenglo. Third grade, fourth grade asakori dei. Pipilo, chowkidar ta ho, peon ta ho, sweeper ta ho, ha? Lahai asakori anta state government atum si nangcheparisi mundetlo. Amat non abang ke sakori le pi sitame hala state government atum, Dispur atum, Guwahati pen komat aphansi pinai ma halatum si appointment piji. An council pen jongsi sakori pi bor-idet pulo tangte laso amonit aphan ke SIU pu nang chingthang lok tangte. SIU ave do. SIU ke Staff Inspection Unit. Laso SIU ave tik ke nang sakori le klem seta nangphan dormaha avelo. Assam sorkar atum nangphan nangpipelo. Lasi halaso aron langno abang ke ilitum privek nai. Ene koson ke pripo, lake council pen batai pharo ilitum cheparai seta lake un-elo. Pulo tangte lake Assam government atum, state government si laso aron keselam apot lake MLA dorkar. MLA atum si hala assembly arlo chedan nai. Je Sixth Schedule ahavar arlo ke laso Direct Recruitment Act abang ke nangpangdang longle. Council along nangchiphudun longle nangtum. Athe dak ke Sixth Schedule ajakong bina ke. SIU pridak nai, PIU pridak nai, lake MLA dorkar. Lasi hala assembly arlo jongsi ilitum APHLC atum haidetlo pulo tangte, ilitum asar J.I. Kathar pen chinglok, ilitum arjap thipo. Laso Direct Recruitment Act aron, SIU aron, PIU aron abang ke ilitum lake papridak pulo. Dei. Athe laso aron jongsi pripre pulo tangte hedi. Non chiklo jon 8 aphi dei. MLA election jutdetlo pulo tangte council election nanglephitpo. MAC election nanglephitpo. An council election ahut jongsi APHLC hailap pusitame, jongsi laso Direct Recruitment Act aron dokok pulo tangte, pripredet pulo tangte, APHLC sorkar le vang seta sakori ilitum chipi un-e. Athe laso aron nang itum aphan nangchingthang lo. Lasi aphrangsi abang ke council election ave aphrang MLA atum abang tovar kesai akam klem nangji. Ilitum inglong damlo pulote pan ponbom dam bomi mati di. Aphi dun atum joike pulo ante. Lason thakthaksi council keja atum jongsi nanglitum Nomati constituency pen ta. Dei. Nomati ahomosti pen ta. Dak ilitum mo MAC ladak. Ladak ilitum mo MAC mo chejongpo. Komane, ladak ilitum dak dolo jo. Ladak Prabhat Phangcho ta dolo, Bidya Sing Terang ta dolo. La nanglitum la banghini angbong pen mo nangtum chongvaipo. Alanglitum aphan MAC pahaidetpo. EM arpu ta palonglokpo. Dei, kopine, forest punon, PWD EM punon, irrigation EM punon, alanglitum aphan pidetpo. Seta halaso Direct Recruitment Act jongsi ilitum pripredet, SIU pripredet pulo tangte alanglitum aphan sakori pi un-edet. Lasi alanglitum jongsi sakori nanglitum aphan nangpapinai pulo tangte MLA atum aphrangsi state along, assembly along laso Direct Recruitment Act, SIU, PIU aron papidak nangji. Anlo pulo tangte council along sakori apost do-an sitame la non MAC atum, EM atum, alanglitum nangtum aphan kejoi pen sakori nangpi un-e. Lahai aron ke BJP atum nangthan ahe don atum. Nangthekdunde na, nangchinidunde na pu nangthan ahe. Nanglitum aphan nangthan kopilo? Achiklo jon vang Orunodoi 1200 pen 15 nangpabatpo. Sang 3 kg pen 5 kg nangpabatpo. Jangthu adha liter pen 1 liter nangpabatpo. Konane hala, nelitum nathu ke tharmita, siga kep kep tharmita apor kilo ho. Oh, lapen 20 toka bak apor nangpabatpo. La anaji. Lapen ahok APHLC ang sorsar po lapen oda meeting nangji nongke. Anke ningkan phot akeng pak mana sibi belo la. Apu yo. Lasi non Nomati constituency jongsi chingthur nangji. Nomati constituency nanglitum dak kedo arat atum si Nanglitum asomar atum, nanglitum adon arat atum. Dei, ba nanglitum non kethek kere kacharli dotang atum jongsi sakuri nangji pulote, aphrangsi abangke non nangkeleji a-election abangke, MLA election abangke APHLC pahai dei nangji. An APHLC aphan jongsi MLA pahailo pulo tangte, lahai aron ta pri longpo, lapen moning, dei, la non chiklo jon nerkep aphi ningkan sita lo, la atma aphi lo pulo tangte council election po, council election tame itum keklem join muchot nangpo. Lasi ajat abidi pen non la MLA election abangke, Nomati a-constituency pen abangke, ilitum haivek nangpo dei, non atum. Haivek nangpo. Lapen a-vote ta batlo. Chu la MP election abangke penang batlo. Non 2003 bak a-vote jongsi kebatlo nangke hailo ke la ke. Lasi la 2003 a-vote kepabatji aphan abangke, nanglitum pini dak kevang atum an ke arpu dolaplo. Nanglitum dojoi rinoi. Neli non nangkethan alam ke kopilo pulo tangte lake, nanglitum don rap chepho cheru ta chethan noi. BJP atum kechokche, BJP atum ke-un-e, BJP atum kepachobei alam. Don rap atum chethan noi. Chethan noi pulo tangte, atum ta bujilo pulo tangte, BJP aphan vote jokji nangke. Dei, lasi BJP aphan ilitum paremre pulo tangte, ilitum non atengsi sakuri ave lapu rong along pengpong lang chot uthang ta ulo. Lahelo don atum. Lalo, lasi halaso apidong amir, dei, pudum pulo abangke ilitum aphan ke adorkar ta ulo. Ako ilitum ke kartang, abinong ke, la BJP aphan vote kipi hai. Athe la pidong amir ke pudum phul ke lake Bengali atum abang puja kuri hormu mati lake. Ilitum ke an-e ke lahai ke. Lasi lahai apidong amir lahai Karbi Anglong along nang-ethap nang-ephu ra ke lake ilitum phulap nangpo non ke. Lasi la kephu nangji atarik abangke non nithom aphi tarik 9 April achiklo, Jangmipo achiklo. Kopi pen ilitum kephu nangji ke? Kisi pen. Dei, kisi pensi ilitum laso apidong amir abang ingtip pet nangpo ilitum. Lasi la abangke, nanglitum abang huri non laso aphoto kedo lake, laso kisi arjang. Dei, laso subi kedo abangke lake, ladaksi vote pi nangji pu aphan. Dei, lalo, lapen, la non tarik 9 arni abangke, ilitum chethan pame nangpo, pini dak meeting nangdun un-e atum ta do tahai. Bang mane ke bojar kedam, mane ke haret kedam atum ta do tahai. Chethan pame nangpo rong isi. Je ilitum la tarik 9 adap aphrang abangke, emek kephrang lo thurlo pulo tangte chinglu chingthi-et pen. Dei. Ekdom mane la ancho pameka nangpo, sajun pameka si ilitum vote jok dam nangpo. Lasi, halaso vote kejok ke ko-an lo. Minute isi bai mati. La minute isi pu ber klek choi kan de ho. La keber klek ta ilitum matha pameka si ber dam nangji. Laso arni abangke thek pulo tangte la election jokji aphrang abangke ilitum abangke latum chip abang iklam ilitum arni. Chinilo dei. Latum pon chip lo pulo tangte anke hala isi ta pudum phul nang nangpo theklong ho. A pudum phul ma isi nang nangpo theklong ho. Anke hala ber thu plum lote lake ningkan pho longke ja. No, lake lang ilut longke. Lasi hala pudum phul abangke kephu nangpo, kangtip nangpo. Dei, lasi, amo lapu Teron son ta pulo ke dei. 4 number alongsi ilitum kisi arjan dei. এই 4 নম্বৰতে আমাৰ কিচিৰ ছবি থাকিব। এই ছবিটোহে আমি ভোটটো দিব লাগে। এতিয়া পদুম ফুলক আমি ভোট দিয়া লাভ নাই। অথনি মই কৈছিলোতো, 10 বছৰ হৈ গ'ল আমি, হা? শাসন কৰিবলৈ আমি কিমান বছৰ দিছিলে বিজেপিক? এই পদুম ফুলক 10 বছৰ। সেইকাৰণে লাভ নাই এতিয়া। Dei, lasi lake ale avelo BJP aphan vote kipi ke. Lasi nanglitum chomat longlo kente dei. Ilitum chomat longlaplo kente, BJP aphan vote kipi ko-an me heno ke dei. Akethor akedok ta itum chinilo kente. Akedok ta kalipinlo ke BJP aphan vote kipi ke. Akeho binaklo kente non ke dei. Lasi non abangke APHLC aphan apai apor pisi nang. La kisi arjan aphan apor pisi nang. An kisi arjan atum kopisi nangklem pithai ni ma thekthe ma abangke nanglitum la non Aru achiklo May tarik 4 aphi lo pulo tangte la APHLC asorkar vanglo pulo tangte nangtum chini pon. La APHLC kehai arni pen masi nangprek dagi ti ho, tomon masi nangprek dagi to nangtum. Halaso tomon ke mani aphan mani tum kaplem. Dei, lahelo, lasi nelitum kedam athai nangtum nang apot, mo ilitum chethan pon bom nang. Lapen neli kaha komane ason na, komane a Diphu asor ta ho, Bahar Rongkhang asor sita election nangthur puta kalilo. Neli ke local amonit lo, nanglitum pen pulo tangte Rongbe Rongthang lo, nelitum ke Mahamaya constituency lo, nanglitum ke Nomati lo. Lapen neli rong kaha atok ta kalilo, dak Dokmoka along ma lo, la Horitaro rong ma lo. Nanglitum ke ajo philo le main ta nanglitum ke Ninghang, tovar ta do, matha athai ave, lapu yo. Lasi nanglitum aphi aphrang matha thepin pen, arvi ar-e nang-epin pen, la tarik 4 abangke APHLC aphan, mate la kisi arjan aphan vote pilo nang, lapen laso apidong amir, laso apudum phul abangke, arong ta phul nang, parem ta parem lo nang, pen ke amu kado ena itum ke war lak mati lo. Lahelo. Lasi, la-an alam than lasi, neli alam thepi ko de ho. Kardom. choro parlo, alangli Howraghat LAC, ilitum kechetoidun manpeng kethe, sir,